Nyob zoo na, ntawm no ces yog peb cov taub qeej na, taub qeej Hmoob Nyab Laj teb. Cov no ces peb ces nyob rau Nyab Laj qaum teb na. Ob lub liab ploog thiab daj rhi no ces lub daj rhi ces yog taub ciab, lub liab ploog ces taub txiv pem. Pawg dawb paug no ces yog taub txiv pem tag nrho. Cov ces yog taub hliav qab. Ob lub no no ces ib lub taub ciab, ib lub taub txiv pem na. Thaj yoj yuj yees cuag dej ntas xwb los sawv daws lam siab ntev saib na, tsis paub thaj ces thaj niag yoj yuj yees zoo li uas twb yuav ntog yuav ntog li. Tuav kiag xov tooj mas tes mas nim tshee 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 cuag yuav mus ua neeb li na. Cov no ces yog taub txhij qab, taub hliav qab no. Cov sab tom no no ces yog taub txhij qab na. Cov no no ces cov kwv tij nyob ntawm peb ib ncig teb chaws no ces lawv ho nyiam cov no dua ntais. Thiab nyob rau pem sab teb chaws Suav no ces lawv nyiam cov no kiag kiag xwb na. Cov taub hliav qab uas ntawd ces lawv ho tsis nyiam pes tsawg. Tab sis nim no ces lawv twb pauv siab zuj zus ces lawv twb ho mus nyiam cov taub hliav qab ntawd zuj zus lawm thiab. Cov no ces yog taub, cov no ces yog tawv zaws na, tawv zaws tawv ntoo na. Cov no ces nws tsis zoo yuav li na. Cov no ces cia li muab pov tseg ib ntsis ces muab coj rauv taws xwb. Tej niag kab loj loj li no los tseem lawm los thiab ces nkim zog ev los xwb na. Thiab ib qho yuav los poob poob nyiaj yuav los tsis tsheej ua ces poob los poob yus nyiaj ho poob los poob lawv zog li na. Ces ob qho ob qho poob, ob peb qho poob. Cov no ces peb hu ua tawv zaws no. Ntawm no ces yog xyoob ntiv luav thiab xyoob mi na. Cov no ces ntawm peb lub teb chaws ces txhawv txiv tag ces nws tsis muaj li na. Cov xyoob ntiv luav los txhawv txiv tag ho cov ntiv me los txhawv txiv tag li tsis muaj li na. Cov no ces niag yawg thaub mus txiav puag nram Moos Nyiav xwb, mus ib hnub ob tog tsaus los tau ob nyuag tus no xwb na. Coj los ziab los ntshe tseem tawg ib txhia thiab ces tsis laib ua li na. Cov ntiv luav no ces nws ntev ntev, cov no ces txaus nkaus ua qeej xya dos thiab yim dos. Tab sis coj los ziab no ces xyov nws yuav tawg los yuav tsis tawg li na. Yog tias leej twg ho muaj thiab ho paub txiav no los txiav peb yeej tseem yuav kawg li na. Cov no txiav muag peb yeej yuav na. Leej twg ho pom tej qhov teb chaws twg muaj no los ho txiav es xa tuaj rau peb yuav na. Ntawm peb teb chaws ces nws tsis muaj cov xyoob no li lawm. Ntiv luav los nws tsis muaj, ho ntiv me los nws tsis muaj li na. Mus ib hnub los tau ob nyuag tus no, cov ntiv me ntawd los nws twb tsis tsheej li thiab, ob nyuag tus nkhaus niv nkhaus nom. Lam muab coj los ziab seb zoo ua ces ua, tsis zoo ua ces pov tseg xwb, xyov puas yuav xaiv tau ib nyuag rab. Muaj niag ziab no, thaij li no xwb ces nws tsis pom li na. Muaj niag xov tooj txawb xwb ces nws xyov nws pom tsis pom li na, tshab tshab ntuj kawg nkaus li. Tsis pom xov dub xwb los xij xwb. Xov tooj ces tig cuag li. Ziab tau li no na. Cov no ces cov ntiv me, leej twg muaj no ces txiav tuaj rau peb yuav na. Cov no thiab cov ntiv loj tom no ces peb puav leej yuav tag nrho na. Yog tias leej twg lub teb chaws muaj no ces txiav tuaj rau peb, peb yuav na. Es nyob zoo rau txhua tus na, es thov pab ho pab txhawb nqa kuv thiab os, es peb sib pab ua ke mus na. Es ua tsaug ntau ntau na.